vas thib 5 peb tuaj saib saum roob no. Rab no yog ib rab phom na, ib rab phom txais nyob hoom ntawd na rab no. Tuav rab phom no yog Kaus na, Kuam na. Kuam thauj peb tuaj na. No yog Kub, nkawd ob txiv tub. Lub no yog lub tsheb lauv tham. Rab phom no txais lub nyob hoom pub rau saud. Lub no yog lub nyob hoom kav taub na. Ha? Lawv tsis pub nce, nce mus thiab. Video.